Assalamu alaikum. Dans cette vidéo, on va expliquer les charges de la comptabilité analytique d'exploitation ou le passage des charges de la comptabilité générale envers les charges de la comptabilité analytique d'exploitation. Les charges de la comptabilité générale, les charges de la comptabilité analytique d'exploitation. Concernant les charges de la comptabilité analytique, Tenjibuhum, la comptabilité générale, la source principale, le Mourid SSI dédie les charges de la comptabilité analytique, au moins les charges de la comptabilité générale. Au moins les charges de la comptabilité générale. Pour la comptabilité analytique, il y a les charges de la comptabilité générale. Mais il y a quelques charges. Les éléments les de la comptabilité analytique d'exploitation, c'est éliminer certaines charges. Par exemple, une certaine charge. Des charges, par exemple, les charges non incorporables. La comptabilité générale, à créer d'autres charges. À créer d'autres charges. Il y a des charges, les mécanismes au niveau de la comptabilité générale. C'est les charges supplétives. À modifier les montants de caractère des charges. Qu'une des charges, la comptabilité générale, a des montants, mais la comptabilité générale, la comptabilité analytique, les montants. L'équilibre de la comptabilité générale. À d'autres charges s'appellent des charges calculées ou des charges de substitution. Qui fait trois types, c'est les charges abonnées, les charges des âges et les charges étalées. Les types des charges de substitution ou des charges calculées. Les charges calculées au niveau de la comptabilité générale, la provision, l'amortissement, les charges qui ne sont pas décaissables. Mais qui dépense, mais films des dépenses, mais quand on a des charges, avec le responsable au niveau de la comptabilité générale. L'amortissement, c'est pas une charge décaissée. D'accord? On trouve la définition de quelques charges au niveau de la comptabilité analytique d'exploitation. Les charges de la comptabilité analytique d'exploitation, c'est les charges de la comptabilité générale, moins les charges non incorporables plus les charges supplétives. On trouve la définition des charges. Les charges non incorporables. Les charges non incorporables, au moins des charges de la comptabilité générale. Qu'est-ce qu'il y a de la comptabilité générale? C'est je la comptabilité générale. C'est je la classe 6. Quelques types de charges, c'est je la classe 6. Même les quand j'ai la comptabilité analytique d'exploitation, qu'est-ce qu'il y a de charges non incorporables? Mais qui s'amouche, le cycle d'exploitation. Résidu, mais à d'autres dans le cycle d'exploitation. La production. La comptabilité analytique d'exploitation. Il y a les charges non incorporables. Les charges non incorporables, la dotation aux amortissements des immobilisations en non-valeur. L'amortissement des immobilisations en non-valeur. L'amortissement des frais préliminaires. La constitution de l'entreprise. هذا كل كثر تيلي من لامورتيسمون مي اش من علاقه عندهم بلا برودكسيون هادو خاصهم يتحيدوا ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور كاملين كتحيدهم حيت لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور هما دي شارج كيكونوا في لو ديبار دو لا كرياسيون دو لونتربريز ولا في لا موديفيكاسيون دو كابيتال دو لونتربريز لي شارج نون كورونت او دي شارج اكسيبسيونيل هادو اللي كاينين في لا كلاسيس بلا ريبريك 65 في 65 كيقول لك هادو كلهم دي شارج هادو كلهم دي شارج نو انكوربوراب ما كيساهموش في لا برودكسيون مره بحال مثلا لي بيناليتي لي ماجوراسيون لا فالور نت دامورتيسمون هادو كلهم ما كيساهموش في لا برودكسيون ما كيساهموش في لو سيكل ديكسبلوطاسيون ما كتقبلهمش لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون لا دوتاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون le client يخلص ما يخلص الكليون دو تو لي تي جو انا ندرس لا بروفيزيون ديال واش غيخلص واش ما غيخلص انا ما عندو حتى علاقه بلا برودكسيون عندو علاقه بلو سيكل ديكسبورس ولا لا بروفيزيون بور ريسك شارج لا دوتاسيون بروفيزيون بور ريسك شارج سي ما عندهاش علاقه بلا برودكسيون تكون عندها علاقه بلا برودكسيون في كيلكو كا
ملي كيكون هذاك لا شارج سيغتان كنديرو لا كومباريزون ديالو مع داكشي اللي غتشوف لا كونتابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون، مي لقيتو غير بوحدو سي تي شارج نو انكوربورابل، سي تحيد اوني سي لا دوتاسيون بروفيزيون بور ريسك اي شارج. لي شارج دي زيكزيس انتيريور، لي شارج اللي عندهم علاقه بالاكزيرسيس اللي فاتو، نسيتي مثلا لاشار مارشانديز ديال العام فيت وسجلتي هاد العام، تيقول راه ما عندهاش علاقه بلا برودكسيون، نسيتي راه مثلا لاشار ماتيير بروميير، كون راه ما عندهاش علاقه بلا برودكسيون ديال هاد العام، اي حاجه نسيتيها العام فيت وسجلتيها هاد العام ما عندها علاقه بلا برودكسيون. لي زامبو سور لو ريزيلتا، تا حسبتي لو بينيفيس ديال لونتر، حسبتي لو ريزيلتا ديال لونتربريز وعيرتي عليها حسبتي عليها لامبو، ما عندها حتى علاقه بلا برودكسيون. لي بير دو شونج، كتعامل بلو دوفيز، كتعامل بالدولار ولا كتعامل بالاورو، طلع ولا طلع الاورو اون كا دي دا سيتين بيرت، هبط الاورو اون كا دو دي كريونس دي سيتين بيرت دو شونج، ما عندها علاقه بلو سيكل ديكسبلواتاسيون. دابا نشوفو لي شارج سيبليتيف، هاد لي شارج سيبليتيف ما كاينينش في لا كونتابيليتي جينيرال، سو سون دي شارج نون كونتابيليزي دون لا كونتابيليتي جينيرال، ما كاينينش في لا كلاس 6. وما كتاخذهمش لا كونطابيليتي جينيرال، مي لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون كتقول لي خاصنا ناخذوهم، ما كاينش شي فاكتور دو برودكسيون، ما كاينش شي حد كيساهم معايا في لا برودكسيون فابور، ما كاينش شي فاكتور دو برودكسيون غراتوي، دونك هاد لي شارج سيبليتيف خاصهم يكونوا، هاد لي شارج سيبليتيف كاين فيهم جوج، سي لا ريمينيراسيون تيوريك دي كابيتو بروبر، تقول لي هذاك لو كابيتال ديال لونتربريز خاصك تعتبرو بحال مسلف وبحال امبخا، الا تسلفتي امبخا من عند لابون كتخلص عليه لي زانتيري، دونك حتى هذاك لو كابيتال راه مساهم في لا برودكسيون، خاصو اون ريمينيغاسيون، هاد لا ريمينيغاسيون ديال لو كابيتال ديال لي كابيتو بروبر اون جينيرال، سي لو كابيتال سي لو مونتون ديال لي كابيتو بروبر او لو كابيتال جينيرالمون فوا لو طو دانتيغي، خاصنا نعطيوه اون ريمينيغاسيون بلو طو دانتيغي سيغ دوز، الا كنا باغيين لا كونتابيليتي لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوس كنا باغينا مونسيال نقسم على 12، كنا باغينا تريمستريال نقسم على 4، كنا باغينا سيمستريال نقسم على 2، هادي باش نحدد لا بيريوديسيتي دي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوس، هادي نقسم على 12 الا كنت باغي لي شارج مونسيال، والا كان عندي هاد لا ريمينيغاسيون تيورك محسوبه انيال وبغيت نحولها مونسيال نقسم على 12. La rémunération théorique du travail de l'exploitant. Mon entreprise qui est qui est en bido. Chasso un salaire, la comptabilité analytique d'exploitation, que je veux chasso une rémunération. Chasso un salaire, chasso et chalas. Mimkin chi chdem favor. Mimkin chi kon un facteur et atteu le travail favor. Chasso et chalas. Les charges de substitution ou les charges calculées. On a des charges qui sont la comptabilité générale ou la comptabilité analytique. Je vais vous dire que nous avons le même montant. Nous avons des montants différents. Ou là, nous avons des montants différents. On trouve trois types. Quel est le premier type? C'est charge d'usage. La charge d'usage a un rapport avec l'amortissement. هاد لا شارج ديزاج عندو علاقه بلامورتيسمون، كيما شفنا لامورتيسمون عندو علاقه هاد لا ديبريسياسيون دو لا فالور دوريجين مسكون باغ ليتيليزاسيون باغ لو طون، ستاد مع الوقت كتهبط لا فالور ديالو ولا لوبسوليسون، سي لو بروغري تكنيك، الا كانت اون نوفيل تكنولوجي. كيفاش غنشوف هاد لا شارج ديزاج؟ هاد لا شارج ديزاج ملي هاد لا شارج ديزاج ملي كنشري اون ماشين كيعطوني معاها هلا كنشوفها لا فالور دوريجين شحال سريتها. ها شحال شرينا هاد لا ماشين وكيعطيوني معاها لا ديغي دو في، هاد لا ديغي دو في، مي ملي غنجي لا كون لي ريسبونسابل دو لا كونتابيليتي اناليتيك كيشوفو لنا هاد شارج ديزاج، هاد كيشوفو شارج ديزاج دوتر مان، كيشوفو هاد لامورتيسمون دوتر مانيير، كيقول لنا راه كيديرو ان ايفالياسيون تكنيك مثلا وكيلقاو لنا مثلا هاد لا فالور دوريجين ماشي هي القيمة الحقيقية، كيعطيوها ان فالور دو مارشي ولا اين فالور ديزاج، يعطيوها اين فالور ديزاج او اين فالور دو مارشي، كيقول لك هاد لا ماشين ها شحال تساوي في لو مارشي، وها فوقاش نقدر ها شحال نقدر نيتيليزي ها شحال نقدر نستعملها من عام، ولا ها فوقاش نقدر نبدلها، ما كانش عندي لو طرافاي كاين بزاف نقول انا كانت عندي الخدمه عليها بزاف نقول ما يمكنش نبدلها مثلا على 10 سنين انا غنبدلها على 8 سنين، ولا مثلا لا ديغي دفي ديالها 5 اون نقول لك مثلا نقدر نبدلها على 4 سنين، ولا نقدر نمشي بها حتى 6 سنين،
على حساب هاد لي ريسبونساب دو لا كونتابيليتي اناليتيك كيفاش كيشوفوا هاد لا فالور دي زاج و لا ديغي دي زاج دونك شارج دي زاج كيساوي لنا لا فالور دي زاج على لا ديغي دي زاج مي لامورتيسمون لامورتيسمون سي لا فالور دوريجين سور لا ديغي دو في ولا لا فالور دوريجين فوا لو طون دامورتيسمون هنا كنشوفو سيما غير لامورتيسمون لينيير نشوف غير لامورتيسمون دي لينيير باش تجينا ساهله دابا غنشوفو Un exemple, غنشوفو exemple في لي شارج دي زاج ولا بعدا نقولو سي الا كان هاد شارج دي زاج ان شارج سيبليتيف خاص يكون لامورتيسمون ايكونوميك داروك داكشي اللي غيشوفو لي ريسبونسابل دو لا كونتابيليتي اناليتيك سي فالور دي زاج سور لا ديغي دي زاج خاصو يكون كبار من لامورتيسمون كونتابل اللي هو لا فالور دوريجين لا لا ديغي دو في ولا لا فالور دوريجين فوا لو طو دامورتيسمون هذا غيكون شارج سيبليتيف يعني غيتزاد غيتحسب على شارج سيبليتيف ولا ان شارج نو انكوربورابل الى كان العكس الى كان لامورتيسمون ايكونوميك فالور دي زاج سور لا ديغي دي زاج انفيريور ا لامورتيسمون كونتابل لامورتيسمون كونتابل هو لامورتيسمون اللي غنحسب في لا كونتابيليتي جينيرال سي فالور دوريجين سور لا ديغي دو في هنا ديما تنهضروا على لامورتيسمون كونستون ولا لامورتيسمون لينيير إلا كان لامورتيسمون ايكونوميك صغر من لامورتيسمون كونطابل سي تي شارج نو انكوربوراب باش يبقاو عندي غير جوج ديال لي صار ديال لي شارج الشارج نو انكوربوراب او شارج سيبليتيف دابا غنشوف ان اكزومبل او عندي ان اكزومبل ان ماشين اندستريال شريناها ب 50000 ولا لا ديغي دو في ديالها 10 سنين لا ديغي دو في 10 سنين ولا لوطو دامورتيسمون كونستون ديالها سي 10% 10% Mais le chef d'entreprise ou le responsable au niveau de la comptabilité analytique, chef de la machine, c'est 50 000. Mais il y a une valeur actuelle, une valeur de marché ou une valeur d'usage, c'est 40 000. Ou la durée de vie, la durée de vie sera remplacée après 8 ans. Pour le cas de la durée, هاد لا ديغي ديال المده ديال الاستعمال ديال هاد لا ديال هاد لا ماشين راه لا غتكون 8 سنين غتكون 8 طون ونبدلوها 8 طون ونبدلوها خصنا نديرو لها لو رونوفلومون ولا غومبلاسمون على 8 سنين ماشي غنتسناو حتى ل 10 سنين عايز دارو انيتيت تكنيك دونك هنا ملي غنبغي نحسب لامورتيسمون ايكونوميك سي 44000 سور 8 سي لا فالور ديزاج سور لا ديغي ديزاج 44000 على 8 تعطيني 5500 و لامورتيسمون كونطابل انشد سي 50000 سيغ 10 لا فالور دوريجين لا ديغي دو في ولا دير لا فالور دوريجين فوا لوطو راه بحال 50% على 10 تعطيني 500 دونك هنا عندي لامورتيسمون كونطابل كبر من لامورتيسمون عندي لامورتيسمون ايكونوميك اللي هو 5500 ou l'amortissement comptable ou 5000 dire la comparaison binaire ou la différence d'incorporation la différence d'incorporation ou 5500 moins 5000 à certains 500 c'est une charge supplétive et l'amortissement économique comme l'amortissement comptable c'est une charge supplétive ou l'inverse ou l'amortissement comptable ou l'équivalent comme l'amortissement économique c'est une charge non incorporable دونك ندوز لي شارج ابوني لي شارج ابوني بحال مثلا ملي كتكون لابونمون ديال التليفون كتخلص شهر شهر وكتخلص عام كامل كتخلص العام كامل وبغيتي تعرف الشهر شحال فيه يعني هنا على حساب لا بيريوديتي دو لا كونطابيليتي اناليتيك لا بيريوديتي دو لا كونطابيليتي اناليتيك الاكثر هي كتكون مونسيال مونسيال كانت عندي الشارج دابونمون بحال مثلا لا بريم داسيرونس لا بريم داسيرونس كنخلصها بارفوا تريمستريال بارفوا سيمستريال بارفوا انيال ولا لي زامبو اكثر اللي تيكونوا انيال ولا لو لوايي ما بغيتش تخلص مخلص انا مثلا 3 شهور وبغيت نعرف ديال الاشهر هذا سي شارج لي شارج ابوني هاد لي شارج ابوني لي شارج ابوني اللي بغيت نشوف الا خلصت انا اللي خلصت انا لا بريم داسيرونس على عام وبغيت عي شهر نقسم على 12 خلصت له الوايي 3 شهور وبغيت شهر نقسم على 3 باش نلا بغيت عي شهر لامبو انيال كانت عندي لامبو سيغ لو ريزلتو بغيت نعرف انا لابار ديال الشهر شحال نقسم على 12 نديرو ان اكزومبل لا بريم داسيرونس انيال عندي 12000 درهم بوغ اون ديغي دو ترافاي سي 12 موا 12 موا دونك سي 12000 سيغ 12 تعطيني 1000 بوغ ان موا
pour les charges étalées de substitution aux provisions. Là, c'est le cas de la provision pour risque et charge. Le Canada dit une charge à répartir sur plusieurs exercices. Le Canada dit une charge à répartir sur plusieurs exercices. La dotation aux provisions. La dotation aux provisions. La comptabilité générale, les charges suivant des critères purement économiques. Ou c'est la comptabilité analytique d'exploitation. Les charges de étalées de substitution, mais c'est une charge à répartir sur plusieurs exercices. L'entretien d'un immeuble, la réparation d'un dépôt quelconque, la réparation d'un dépôt quelconque, les serres, la réinstallation de chez Haja, ou une provision. Une provision, c'est 4 ans. Une valeur, c'est 400 000. Donc, une provision de 100 000. Mais là, est-ce qu'on a dit la provision? On a dit quelques raisons. Quelques raisons de ralentissement économique passagère. La provision, les manquins qu'on a dit, il y a 30 000. La provision à constituer, il y a 30 000, mais chez 100 000. Mais en comptabilité analytique, c'est que là, les charges de Kénin, au vraiment Kénin, c'est 100 000 dirhams, les rascon annuels. Là, c'est la différence d'incorporation. Quand je dis que les Kénin, la comptabilité analytique d'exploitation, c'est 100 000, on carne à 30 000. Les charges les au niveau de la comptabilité analytique, mais les charges qui sont la comptabilité générale. Donc, on dit 100 000 moins 30 000. Ça donne 70 000. C'est une charge incorporée. C'est une charge supplétive. Quand l'inverse, c'est une charge non incorporée. Les charges de la comptabilité analytique, comme les c'est une différence d'incorporation. C'est une charge non. C'est une charge supplétive. Au niveau de la comptabilité analytique d'exploitation. D'abord, je vous la formule d'incorporation des charges. Les charges de la comptabilité analytique d'exploitation, les charges de la comptabilité générale. On colle chez les charges les kinif la classe 6. Charges d'exploitation, charges financières, charges non courantes. Moi, les charges non incorporables. On m'a les douines à c'est la dotation aux amortissements des immobilisations en non-valeur, les charges des exercices antérieurs, l'impôt sur le résultat, la perte de change, les dotations provision pour dépréciation, les dotations provision pour risque et charges, et les charges non courantes. Ado, des charges qui sont n'axons. La comptabilité analytique d'exploitation, plus les charges supplétive ou les charges supplétives, la rémunération théorique des capitaux propres ou la rémunération théorique de travail de l'exploitant. Là, je vois un schéma. Charge de la comptabilité générale, puis juge. Elle juge, on a charge de la charge non incorporable, ou charge de la comptabilité. Et aux charges de les charges incorporables. Les charges incorporables de la comptabilité générale. On va les retirer la comptabilité analytique d'exploitation. On va les charges supplétives. On va les chevaux, le schéma. Donc, maintenant, ce sont des charges de la comptabilité analytique. Maintenant, on va les retirer. Donc, les charges non incorporables, on va les retirer au niveau de la comptabilité analytique d'exploitation. Donc, on a les charges incorporables de la comptabilité générale ou les charges supplétives ou les charges de la comptabilité analytique. On s'appelle aussi charges incorporées. Les charges de la comptabilité analytique d'exploitation ou les juges. La première charge ou la première type des charges, c'est les charges directes. Les charges directes, c'est moi qui suis directement les coûts. Sont affectées directement aux coûts, sans calcul préalable. Je vais vous dire que les coûts de l'achat, comme chez le coût d'achat, les coûts de la production, comme chez le coût de production, les coûts de la vente, comme chez le coût de revient. Le coût de revient.
Au deuxième type des charges, c'est les charges indirectes. Les charges indirectes, c'est un calcul préalable. Je vais vous montrer les cours. Les éléments, donc on dit un calcul préalable, les coûts, soit le coût d'achat, le coût de production, le coût de revient. Là, le tableau de répartition des charges indirectes, les charges indirectes. D'abord, je vous quelques définitions des charges directes ou les charges indirectes. Donc, la comptabilité analytique, les charges de la comptabilité analytique, c'est les charges directes plus charges indirectes. C'est la formule, c'est les charges de la comptabilité analytique, c'est les charges de la comptabilité générale, moins les charges non incorporables, plus les charges supplétives, c'est les charges directes plus charges indirectes. Les charges directes, en moins qu'il m'a ce sont des charges facilement affectées au coût. Facilement, je vais mettre les coûts, facilement intégrées dans les coûts, au coût. Les charges, par exemple, des matières premières, par exemple, l'achat des matières premières ou l'achat des fournitures. Une table, la table, le bois, c'est une matière première, ou le fer, c'est une matière première. Tout est direct la fabrication, que direct la composition de le produit. Le char dirham, que direct. Mais quand un calcul préalable, directement de l'eau. Ou là, le salarié, il ressemble à la table, il ressemble à une table, va intégrer directement, directement que la fabrication, directement que le responsable de la fabrication d'elle, mais quand je joue, راه خدام هنا وخدام خدام في بليزيور اتولي مقابل عاد لا طابل غيدير لها لا فابريكاسيون دونك لا شارج ولا لا ريمينيغاسيون ديالو ولا سيتي مان دوفر ديريكت هادو كاين هادو لي بليز يوتيليزي ديال هاد الماتيير اي لي فورنيتير ولا مان دوفر ديريكت سو سون دي شارج ديريكت هما اللي كيتعاودوا بزاف نقدر نلقى دوطخ مع خاص ما يكونش خاص يكون داخل نيشان في لا فابريكاسيون داخل نيشان في المسؤول على لاشا ديريكت ولا المسؤول ديريكت على لا فونت ما عندوش دوطخ ميسيون ولا هاد لاشا غيتخصم على جوج ديال الحوايج غيمشي ديريكت لحاجه وحده لي شارج انديريكت هاد لي شارج انديريكت سي كونسيرن بليزيوغ كو سوا لاشا سوا لا فونت سوا لا برودكسيون اتيرا ها مثلا ولا مثلا كناخذ لخديت لي شارج دونتروتيان لي شارج دونتروتيان هاد لونتروتيان كاين واحد مسؤول على لونتروتيان مقابل بليزيوغ ماشين ماشي غير ريباري دي ماشين ديال واحد لاتولي كيما كيريباري لي ماشين بزاف ديال لي زاتولي دونك خاصنا نعرف لا ريمينيغاسيون ديالو كيفاش داير لا ريمينيغاسيون ديالو بشحال غيساهم في لا فابريكاسيون ديال هاد لا طابل بشحال غيساهم في لا فابريكاسيون ديال لي زوطخ برودوي صح سي كان خاصني ان كالكيل ان بارطاج بروبورسيونيل باش نعرف لا فالور ديالو فهمتي ولا عندنا مثلا لو كونتور ديليكتريسيتي عندنا مثلا المكنه ديال الضوء عندنا اون انتربريز فيها بليزيور اتولي عندنا كونتور واحد بغيتنا نفرق الضوء كل بار ديال كل واحد خاصني ندير ان كالكيل بخيالا خاصني ندير ان بارطاج بروبورسيونيل ولا تاخذ مثلا 3 بيرسون ولا 4 بيرسون أربعة ديال لي ستاجير ولا أربعة ديال لي زيتيديون كارين أن شومبر كارين أن شومبر هذاك لو شومبر جوج خوت وكل واحد بوحدو خصنا نعرفو لابار ديال واش سميتو ديال هذاك لو لوايي مثلا غيخلصو بام أربعة غيخلصو الكرا جوج خوت خاصهم يعطيو بار والاخر كل واحد يعطي ان كل واحد يعطي لابار ديالو ونقسموا لهذاك لا فالور دو لوي خاصها تقسم بروبورسيونيل ماشي واحد يكون اكثر من واحد كل واحد كيعطي لابار ديالو عمر مشار كاين تما كاين كل واحد غيعطي ولا كيف قلت دابا المكنه ديال الضو الالكتريسيتي كتضوي على بزاف ديال لي زاتولي هادوك لي زاتولي كل واحد خاصو ياخذ لابار ديالو من هذاك من هذاك لو مونطو اللي غيجي في لا فاكتور دي في لا فاكتور ديال الالكتريسيتي في لا فاكتور ديال الالكتريسيتي ملي غادي في لا فاكتور ملي غادي كل اتولي خاصها تمشي لي لابار ديالو وحتى لادمينستراسيون خاصها تاخد لابار ديالها من واش من هذاك الشيء ولا لو ريسبونسابل لونتربريز كياخد ان سالير ولكن راه مساهم في لا فابريكاسيون ديال كاع لي زاتولي خاصها داك لو سالير اللي غياخد سي تين شارج خاصو يتقسم على هذوك لي برودوي اللي كاينين كل واحد ياخذ لابار ديالو باش نعرفوا شحال غيتقام هذاك لو برودوي شحال ديال لي شارج غيدخلوا في هذاك لو
برودوي دونك غنحتاجو لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت غنحتاج لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت غنحتاج دي كلي بريمير باش نفرق لا شارج انديريكت باش نفرق لا شارج انديريكت دابا غنشوفو ان application. Ad l'application, ad l'entreprise Maroxyd au capital 1 250 000. Les charges de la comptabilité analytique mensuelle pour le mois janvier 2020. Ad les informations, ad l'achat de matières premières, l'achat d'emballage, location charge locative, publicité, impôts et taxes, rémunération de personnel, pénalité fiscale, dotation d'amortissement. Dotation d'amortissement annuel, il fait un. خاصني نشوف لي زانفورماسيون كومبليمونتير شنو بغا يقول لنا في ديك لانفورماسيون عندي مثلا لوتر انفورماسيون لي زيموبيليزاسيون دو لونتربريز اون فالور اكشيال ها لي زيموبيليزاسيون اللي كاين عندي في لونتربريز عندهم اون فالور اكشيال سوا فالور اكشيال سوا فالور دو مارشي سوا فالور ديزاج عندهم 120000 اون ديغي ديزاج شحال حدو لا ديغي ديتيليزاسيون ديال هاد لا ماشين قال لنا راه ديزون هادي راه سي ديتيرميني بار لي ريسبونسابل او نيفو دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون بار اون ايتيد تكنيك او لا فالور دوريجين راه هي 80000 مع لا ديغي دفي ديالها 12 عام و 6 شهور بار اموتيسمون لينيير باش هنا خصني نلقى لا شارج ديزاج la charge d'usage ou la différence d'incorporation le reste c'est la comptabilité analytique on dit les capitaux propres sont rémunérés au taux annuel de 10% mais là on a donné le taux annuel mais là on a donné les charges de la comptabilité analytique c'est mensuel là la rémunération de capitaux propres c'est les charges supplétives on dit donc pour la dotation d'amortissement on dit que l'angle il y aura fiha 6000 dirhams relatifs aux frais préliminaires, c'est-à-dire les immobilisations en non-valeur. Puis, les charges de la comptabilité générale, charges supplétives, charges non incorporables, charges d'usage, les charges de la comptabilité analytique. On chauffe la détermination des charges de la comptabilité générale. Moi, l'ensemble des charges, des 590 ces matières. Première, 95 000 c'est matière première, c'est la 1650 c'est l'achat d'emballage, c'est 3600 c'est la location et charge locative, la publicité et charge c'est 4400 dirhams, l'impôt et taxe a dit annuel, c'est une charge abonnée, a dit annuel, c'est une somme à la tâche, parce que le cas mensuel, je prends les charges de la comptabilité analytique d'exploitation, je prends mensuel, c'est une somme à la tâche. عندي لا ريمينيغاسيون دو بيرسونيل لا ريمينيغاسيون دو بيرسونيل الخلاص ديال لي سالاري 245000 245000 عندي 1950 سي بيناليتي فيسكال ان بيناليتي فيسكال وعندي لا دوتاسيون دامورتيسمون انيال 48000 راه انيال خصني نقسم على 12 غتعطيني 362750 مو لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال مو كاع لي شارج اللي كاينين في لا كلاس 6 Deuxième élément, c'est les charges supplétives. Les charges supplétives, on a fait un jour. Je fais la rémunération de capitaux propres, je fais la rémunération d'exploitants. On a dit le capital, c'est 1 250 000 fois 10%. On a dit le temps avec annuel. Ça ressemble à la rémunération des théoriques de travail de l'exploitant. Donc, on a dit les charges la charge supplétive, c'est 10 416,67. D'abord, on chauffe les charges. Non incorporable. Les charges non incorporables, 1750 c'est pénalité fiscale, 1750 c'est pénalité fiscale et la dotation des immobilisations en non-valeur. C'est des frais préliminaires. 6000 sur 12. C'est l'élève à la tâche. Et là, c'est 2250. D'abord, on joue charge d'usage. Charge d'usage, c'est la détermination des charges des âges, c'est l'amortissement économique. C'est l'amortissement économique. L'amortissement économique, c'est 120 000 fois 10%. C'est 120 000 sur 10, ça fait 11 par an. 11 fois 1. Ou l'annuité d'amortissement ou l'amortissement comptable. L'amortissement comptable, c'est 11 fois 1. Ou les 11 fois 12. على 12 مقسوم على 12 فاصله 5 عندي 12 عام و 6 شهور 12 فاصله 5 غتعطيني 6400 هي باغ ان اسي لا ديفيرونس دير كوربوراسيون غنشد لامورتيسمون ايكونوميك لامورتيسمون
économique, 12 000 à 12, ناقص l'amortissement comptable, c'était la formule à 12. غتعطيني 466.67، سي تين شارج سيبليتي، غادي لامورتيسمون ايكونوميك كبر من لامورتيسمون كونطابل. على حسب دابا لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون، لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال هما دو سي 362.750، او لي شارج سيبلي لي شارج نو انكوربورابل هما 2250، زائد لي شارج زائد لي شارج زائد لي شارج سيبليتيف هما 10416، هما فين حسبناهم، زائد هادي تي اعتبرنا ان شارج سيبليتيف سي لا ديفيرونس دان كوربوراسيون او نيفو دي شارج دي زاج، غتعطيني 375883.34. هادي لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك بور ان مو. Dans bon, d'autres applications, l'application numéro 2, à de l'entreprise semi au capital de 1 million dirhams, organise une comptabilité analytique mensuelle pour le mois janvier 2020. Les données sont les suivantes. À déjà un CPC, un compte de produits et charges. Compte de produits et charges, maintenant le compte de produits et charges, les maintenant des éléments essentiels à déjà. Les charges de la comptabilité analytique. Alors, les charges de la comptabilité analytique, c'est 500 000. Les charges non incorporables, les communes au niveau de CPC, c'est les charges, une charge non courante, c'est pénalité et amende fiscale, l'impôt sur les résultats, c'est 24 000. On trouve qu'il y a d'autres informations complémentaires. Concernant les autres informations complémentaires, la rémunération théorique des capitaux propres est de 12% l'an, c'est une charge supplétive. La rémunération de M. Sami, les maquillages, un salaire au niveau de la comptabilité générale, la comptabilité analytique, 12 000 dirhams par mois, comme une rémunération théorique de travail de l'exploitant. On trouve les dotations d'exploitation. Les dotations d'exploitation comportent une dotation des immobilisations en non-valeur de 3 600. Les dotations d'exploitation, la DINA, 30 000, Galiarafia, 3 600. 3 600. Là, Ramonciel, le CPC Ramonciel. 3 600. On a une dotation de créances d'auto, c'est dotation provision pour dépréciation des créances. 5 000. Fium juge, la dotation d'exploitation, fait le téléphone 600 ou fia 5 000. Les charges externes, les andinas et autres charges externes, 20 000, fia 6 000, relatives à l'exercice 2019. Donc, double les ça, 3 000, 600, 5 000, 6 000, ce sont des charges non incorporables. Fait partie des charges non incorporables. On trouve les questions, puis on calcule les charges supplétives, les charges non incorporables, ou on calcule les charges de la comptabilité analytique. Concernant les charges supplétives, c'est la rémunération de l'exploitant ou la rémunération théorique de travail de l'exploitant, c'est une rémunération mensuelle, c'est 12 000. La rémunération de capitaux propres, c'est 1 million, c'est 1 million fois 12% sur 12, ça fait 10 000. C'est mon simulé, c'est dimensionnel. Donc, charge supplétive, c'est 12 000 plus 10 000. Adé, la rémunération de capitaux propres plus la rémunération théorique de travail de l'exploitant, ça fait 22 000. C'est charge supplétive. Pour les charges non incorporables, les dotations en nombre des immobilisations, les dotations aux amortissements des immobilisations en non-valeur, les faits de l'élève au système, dotation provision pour dépréciation des créances via 5 000, à des charges des exercices antérieurs ou les charges relatives, les charges externes relatives de l'exercice 2019, à la charge de 2019 ou si je n'ai pas celle 2020, c'est une charge non incorporable. 6 000 ou à 10 400, c'est pénalité. C'est pénalité, c'est une charge non courante. Soit dit l'impôt sur le résultat, c'est 24 000. Pour le chien, c'est 40 000. C'est charges non incorporables. D'abord, les charges de la comptabilité analytique, c'est charges de la comptabilité générale, ou avec l'estimation, c'est 500
1000 charges de la comptabilité générale, moins les charges non incorporables, moins c'est 40 000, moins de 40 000, plus les charges supplétives, c'est 22 000. À certains dirhams, c'est les charges de la comptabilité analytique d'exploitation pour le mois janvier 2020.